Karibu na ndo mwancho muligereria unana otige kenge mutwe nkwirana na nge asegi karo ase litukulia lero mugeni to haikireme ye studio anena ase togochigo kwanira amangana arengete bo machoge chache niko boigo hari niganga yokorigie ekerogo kyobojumbe ase bunge yo asengenju yebiro tigangende heye mase yamo goikasare. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Muligereria na kiura korengana no muligereria Ukurume yangu agasoki nasokire bono nari namwire nga ekinga kichitu na chichi igobone ukurume bali bindi bakurume igobone bali bakurume gambate emete na barabu either bo women rep and staff but rende bono nasokire omujumbe and we don't want to give credit more no sababu rende toro chinga ni competitor so okorire bya akorire ebine byahe bono na into tutayitonyora umuntu ndogo chaime amanyinga amaya nere tuchaka mu criticize iyo uchiko banje turatokorire komete abana constituency na bago chora rero turaswe no yane oath turaswa no nyembunge atebo takunyara na ndo bago chorire so it's a cycle that will keep following. Yes. Ikorengana muna inkike kyagwo suguma anene koba umusubati belitangani gwesokia ochikorwa ne rekro gekiga egintu gya suguma mono no gokonya ninganchite gokonya andike rokorigerere bia okonyora na bokonyi ubu mbora ikira kiro muntu uri obonete kobonyora umete chinsa chinde egintu giguchikia kyaleta magoso I think Kenya mono gusi need to go differentiate between a politician, a leader, and a business person. So, kwanyora tuwasokire unatuwasokire abangega abandi maybe tutagete fame, abandi tutagete business, abandi tutagete gukora politics, abandi tutagete ko lead. So when you are leading, ko igorore a space y'abantu who express themselves n'abantu ko igubia in a constituency. So I think I'm driven to lead so that everybody can feel as a constituency yabo Machoge Church. Yes. Apart from amachi chipara magendro kia yaka ora inyorwe una uisikoira gikora nyare ko kweneki itanya gukorekana hu Machoge empowerment ya youth abangina na nonya nabagaka you know ebintu mbire abantu batamanyete nga they are supposed to be having them asengencho tuanarire token umatekero ukerona rete ngae korankorera ndasuka turiko igora bongo manyana naki after mambi okorerwo kono gusuka mambi nerororo nandi ngo chakondemere so abantu baitumba bwenete bokorerwo sensitization ya ime ko bateinga it does not necessarily have to end ase amache ne para naenda abantu baito bamanyana igasi yo mujumbe neriri oito mujumbe talikoreta machi talikoreta no nyempara igasi yo mujumbe nenke asi umujumbe na atene ne bunge gali alire gento kilia rorinka gali ngankeyo bantu bane mbabwati health facilities chisaine so chitirimbo kingo county government
county government yorene gonkonyera abantu abana abaiseke be constituency yane usabangina babwate threat yobo ubakaji so nakitware konyora abasikari abange batinimboke kora that's their docket nakitware konyora chi police station chi nyingi chibeange nali obwalifu burabe cabbed ebintu bune bya abantu bamanye lakini whatever empowerment ya serikali ngogendere nigendete no murubiri empowerment yes aibono nakiura neki umete serikali negendete no murubiri empowerment but ningo yoretire mangana ya tigana na empowerment ya 22,000 nare na wabu kwangira nyota kiningi nyota kwangira ai nyota chiri I want you to find me one youth onyorete nyota fandieli okorere something constructive ngo murubiri toyi nchetinda ramonto onyorete besa chiri okorere kintu kia maana anya baitu bakali chibesa bono to kondetera beso tante betina na kigo senta bwati e plan oche appropriate nero rogotwarana na ki besa konyora 10,000 boniga igongo kora ngongo endanguri chisani sano gori chisuguribere abcd taribo toro chini chembwate but bono wante biringa ebesa nere gaiga ndaetemba emokorere biashara kwande tere besa timaiti biashara kingo korera ebesa inge yuchi tinkolia so lazima ebinte biga muna bagendete gukora empowerment. Let them come fast. Sensitize this generation that they want to empower. What do you think you can do with 10,000? Go write for me a proposal ingia. Torre na toko yesuki kwa mana konyora chibesa. Lakini karokorete besanga ebesange yega bono gendo ni amagina ai fanyagi. Nichasule. Ayo mwenye nkiki kwa kolera ba machoge chache anene ora sokyo batenana mwarana bakolere kiniki okay kirikiki kwa bakole incho monyene ninganjete gokonya lakini tigante berende before politics enaga konyire behind the curtains ngoso wandi chinyumba cheme taka naru support yani sign bya na support abana bakwenda chi university na support abangina bali bakwereiru like ebintu nebinge nakolle tintaiti gotendante benga nagachiro roche getasegete kitindakora ende tintaiti ko bamukora but ebintu nakolle nebinge biri byokoreta hope metintu nabantu tutagete hope tosuke bono I've given so many people hope yokomenya na ende given a chance ko mujumbe yuma etengo chinde konyora I'll give more hope and I'll do more to my people. Yes. Tukwanire bumachoge nwere Kisii County. Yes. Amagendro na kyare. Aikira nigo nabaraibonsi baregusi. Anene Kisii County. So boni gato gukwanira Kisii County. Yeah. Kisii County asa at large. Yeah. Titaiti kuna kende gitangusikaini. Kisii County ni county yaito but nonyana enoro chamagenda. Atali hatinda maybe onte oro na inche kama turaro na inche tindaro na rabuda maybe nayo numura inde karukorigere ibintu nabokora ne ibintu bigendete gusuka nonya bibosuka at a very slow pace but ngonya gusuka biriri togoteba kama Kisii County gaiga kansa sente irire gikabati nero park nere twari korosere umate gari the park is progressing. I don't know if it's even working but iko. So if that's what we call progress, igonero. Igamagendro naro. If that's what we call it. Yes. Okay. Nkwara hemirobeli kego korekana asigeti kya Gusii Stadium. Ingana yaoneri. Eriboli eriko alibekere emirobeli ya. Yo gusabire tabara ibonsi bagate Gusii. Yes. Abarayi abange sana. Emirobeli eri nemia. Bati emirobeli eri bife korekane. Nki ya korekane te nyuma ye tent. Tutarare turebira gitabiri. Nebira gitabiri nkibigo kigotokorera. Yes. You know, those are the kind of questions we are supposed to ask as a people, voters. Watorete erebira gita, thank you very much. Yes. We appreciate and we thank you. But ebira gitebi gaskiota itobikorere in this county. Karokwa nyorire ngasi neroro bibone tokorere in this county. Bibeke into use. Yegasi eriota itebikore within the county. Yesu monjumo rigereria nigo togendete nege karo ase togendete gukwanira amangana ringete bumachoge chache ase bigo tolino yole neganga yokurigikiro kyo bujumbe ase bunge yo ase lito muske fayoreti unenjere yo moyo kwene kibuna ngwerare hayarara chiwikirani ase bunge yo iranaso. Yes. Kayore nsemukiro
nsemo like ya serikali jua bantu mbara bagate bali nseme tinyo serikali nonde nseme yo mwana itomoina nkimo yagumo kwibachira narolira abange mo kwibacho sana ninkikira ntore bacha yes ntore bacha like tingo tabanga ne bachire nature ideologies totally go share same ne serikali, but if I could share same ideologies ne serikali I could be in the government. Yes. Ebona singe nchonkoranga ebintu binge serikali yagokora mbiri kwambatana na ebintu birinchi omonyene ntakete bibe usendagania abantu baitu banyore na kiekwera nkwende side yende. And no matter you cannot all match o support yentekemo, it will be monotonous. But rende tari monotony na singe nchonga ebintu bitakeire moino gaiga tari biro bincho omonyene ntakete. So lazima antene moino gaiga se ebintu biri ntakete. Konya abantu bali na baro bataite ebintu biri ntakete. Yes, umonjo mu ligerelia tiga tonyoro mutimo komoke tukoirana tugende nege kara sinchira yo wikira. Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwa tomu chando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi asedi golidense kegima mbambwate nsema sabana bakubutera nabo igokogoserelia obokoreri bwabo no bwabo nendo bwikiranwa wigo ngokora bale scanning machine chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imejo mucho kisi asama gacho a Uhuru Building aselirongo lire igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust waigo nabokonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke waigo nabokonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera asina mbende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu au ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimenyeka je Christmas samonogo chingira kumwako muya iliwego kinemrulu yetu au inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligolinse nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabwo kurose chi company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echochire chechingenjo au nabwo n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate chi kitchen sinks nabwo ni chi tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bath taps
babwata tiles echichire chechingenjo ao konya bali boigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro byechingenjo ao babwata gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya selikollense nigo bakutuka ase nyombere manyakanta muna Cansons Plaza ase bara ya Kisumu imbeyo muchiyiga obusungu asamange naboko bakirisi bigwetera se kinamba kyabo 0703943972. Omugusi bono lishirika lya obwanjete lya Getembe Television Network amana Getembe FM nigo lyakoletera obukoreri bwayo gucanga nasole tutalere imiye nyombe lya Uhuru Towers lirongo litangani ase bale ku rukinsemo kya Kisi kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogusangamo naye nagokinanya bunegisaku kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyamwa mugusi. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imisangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano y'echikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijega ao munabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi wigoro nigeti byetebwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp usiku yake simi gwitira namba 0741499726. Karibu na indo mwanchumu rigirire hase gikaro hase tugande tukwanira anena mangana harengete hebunge ya bumwachoge chacha siri tukira lero nde no moske fayorete nyaparase anene asokwera abananchi ebunge yo ninki abwate anena siaria arachi ko baikira nabigo nabukunyara guchangira homo chadoro yiga ase nambeyera screen yago nabigo ali Facebook Getembe TV nabigo SMS nabagutuma we jumbe wetira ase nambeyo ere abwase screen yago nabigo nande naboranya ariko wakesimi unenjere yemo yokururibo liryago tugenda semo moske. Yes. Twarorire abaraya bangi bakwibasira matiangi kwibacha nene abananchi mbaro batarakorera baraimbara batarakorera abananchi amugendero eso kiri barabwiganga yabo yokorari matiangi bika nasiki omwete boniga tia tukwane bintu biga byonsi kwa pamoja. Yes abantu bamanyenga talia singencho yabarai na singencho yaba kikura abakikura boka abanyane bamanyana naki omuntu oyo iga onkoreire eke no yo tarankorereke bono no chotere matiangi kama toli performer tia aba inzi bakobeka sobwenete kobera lakini bali bago perform barabutika batere matiangi nande bakonya gukwana naba inzi babo baitiwe egente kegyo kubogoligwa no muntu kiri kiaba gento kiyage kogera bono utaite gutungaina naende ati asengecho matiangi naro on the race ngabono nae no mubwateti asengecho kumubwatete gwakire chikora teri guchiaba bia iko kurengana muna higo baraimbaro bakwibakira matiangi umaite bono gusisa iye bagotebanga matiangi iko gotoko murengo matiangi na bora nyore gwetire ke style yiyo asengecho nganore ikona bokwe guchikura no eturakora kindiyose bakebe nkong saige kogera itari chinga kichiri chia kale abantu bale ko brainwashing eto waka one line oniga bakabaligererio track record ayo performer
kigwato koreire so pamana gugwakira kingo teberia abantu abaiga baraithe mu MCA umujumbe umugavana so ngasi ayora affiliated na Matiang'i kole ibintu biribia abana inji baho bagochore back ningi mukorra babande barase serikali una babwene etiko babarai no babwene ko babarai ingi batabera barai ngire mukorra buna mbaisa ini ase ko berasimo ondeta yokorra abantu bali ngambaisa ni ko bera story the problem ne yenga kimwanya abantu omwana ogo nabo mubi igoko mu embrace incherate yo mwana witu turatebe ngabona sengencho ngano mwana witu esaidi yende no tokoragera ngabona tikatumo tugute togendere koragira that's the only problem we have but nabarabuna baraibali yes ki yani anene ngosemba gwatu gusibure bogoswa kya makende gyons yes ngimotabwatirana motena kimwachira na intu tigatorore tobera torore gosentu iti lakini bono mwara kanibuna ni mweka mwe tuitaga sako gete asengenje ya Matiang'i no yambara bomba bwate sako ya basengecho monne bwensi lakini kero bagocha gusiye mu nkora una mbaisa ni ko berasimo no they just come bakwane kibagukwana nkonyora bare audience yabo omaite one good thing about democracy kero muntu nabwate freedom of speech freedom of holding rallies and spaces terrible ono kero bachine na barabomba bwate crowd kyabo na abaiga bande tawatanga turi affiliated na Matiang'i na itunto bwate kyama gitu so you see we are one people but we differ ideologically yes yeah okay itaronja korekana gusi mo ske Matiang'i na barai wandu bukwamiria serikali anene una abarai borongorwa gusi ngiki mwesomi gusi nere united na abantu mbaga netie change apart from kuba united abantu mbaga netie change sababu matenki ngochi narige linki yako gara abantu abako gani change mono to whom much is given much is expected from him so omone bwense I had to a lot of responsibility na ndebono abantu bachire ko notice nga taliko yebuata bya so abantu babere rebellious it's human nature to rebel somebody who is not benefiting you so sai change is needed required and wanted that's the only thing that I learned from the rallies yeah abantu mbataite change na mbataite gusuka mutu with a different person united jiraki because obomo yani ominate obomo obomo abantu mbabwata obomo towards Matiang'i and the united opposition front yes nabara ya bande nkibeso mikubwatikana netari nkorengi munanchoyo mo tete kukwanira bali bande gakora timeti barabunki basomete nche kina somete kubwatikana netari abantu bari eager for the change sai no boli umuntu change kiyatagete tamanyeti lakini change ya mutomaete abantu twese tutagete ni one time from there tumana kumayana naki what next sababu tuatese kiri iko mubwati agenda ende yonse chi agenda nchiro but the agendas are coming after the first agenda has been agenda to Ngwanda the first agenda is one time yoka inero first ichi ndi chamana kubwati kurumaega tokombo Kenya bono tubekense itebe na sanity umaite ofisi yo monene wese ne ofisi yenene ne ofisi etageta maskani na ndibono kidogo bwango yakwaro lenga maskani ayitamire kwa rabarai bande bakotena mugusi tabwati namba iramubeke koba umurai wenze enteketerki ya mugusi weka yeah Turushi Matiang'i ko ndari kira State Central ba mu welcome ochire Meru ochire wapi ba mu welcome so it's not a Kisii affair it's a country's affair yes anene Matiang'i arabalinde tayi gukirugo kyoko chikurwanire burai wenze boniga mo koboko boniga etotigetegente kyo chi principle chiri muna chiarenge chonsiga baikaranse batebe ngo bako ikiruge kiga so ntoko ba so anxious kumochoro yo ito korengana muna inche na vera mbera akongura kini the agenda is one na ndinta to deviate YouTube bago chora na nde baeteli mo batebya abantu na gake twarigerere tugatebanga due to ABCD tigato support yoyo watu tebina asiki bataite to support yoyo nde bachora watu convince muna watu convince so we will be in okay usi anene gusi to ise kurigereri gusi yons abaraya bakesana bachorire ibiruko bakire kura bakaira chikura anena se oro county ya Kisii
no musubati yo mugwika na ndoro mu MCA Beatrice. yes Yes. usi mbege neto burai wabasubati Usimba kaboro bachebege no burai bwa basubati. Na chiete gukora itaro yane kidogo ndore nase kitu tari kwaminika muna basubati. Lakini ngaike ward ya Beatrice Magwaya umusubati uri akorete gasiengia matters development koigora chipara ebintu bunebyo. I think she's leading from Bumachoge followed by Titaitiko bakwana bande but according to me akorete gasiengia nani nabonko mwa the lead. So aba gusimba bwenete ba breakthrough na culture chiringa musubati no yojikoni sababu abasubati abaiga na uba okore ebintu ebingi nonye nkuru nyumba mbara uba kubanga yes ntori gocha into political arena muna abasubati etogocha into a political arena muno muntu ore focused okonye constituency yae gose ward yae ekina kigintu concentrate aba kusibara amanya mba basagoto jumulisha muna kero tu asoirega batorigerere from the neck down. Let's compare each other from the neck up. Inche no muntu, I no muntu. What you can do, I can do. If I cannot do it, we can do it together. Na ndege nteki kagenderere. Baba sabata unu ete politics bono ne abasacha te anya ko baigo. Abakungu ko babari involved na ndingo kora bari ega CNN behind the doors. yes Abasacha bamana koba bamana komuliko. kwa biro musubati hole neganga yogochi kulige kirugeke agintu arorire bikorwa by'abasubati bagusiria amagima ase kinyabitari na kimweso kiri kukwanire ngane engane yega ntogenderete kunya kwanira enyoro bonengia bole bwa bwango na ende bokoro kinga a chance yegintu kiga gukorekana nkiriki. Is it the county government that is failing? Na abanyagitari baito kinyagitari bago to fail oseni kiekebe ekigitaranyara ko bage koreta ekora kire gintu kero gia koreka ndinko kubika bare committee yokwenda go ochekia what happened ono chi committee chinchira atoiranira chito tebina naki emisa ape yarenge asaba nyagitari ose emisa ape yarenge ase a facility enyene. So we are still pushing. We want to know at this current time and era why are we losing people through giving birth. Ikinde gintu kia bende ko bakabdi kare utangaboniga na usekorige no nyembi yo bakoro baito mbare gukwa bakonyora bana intuboniga a generation yega twatebire nga we know computer, we know stuff ngosiritora abantu tebwene tiko baigo igo bado bonengi antugasa ne konya kubwati batotebi what is the problem. yes anene nkoiroreri bureri mero biriki korengana munae isego choru orachikwaneki kunebikoro ebinkwera umaite egento guchinarira geko be problem na into abaki kura ntumaite right chaitu na ndi ntumaite ngito bwenete gukora at a particular time at a particular space ntubwenete tubolina na kitu ago chorire egasi ya ntumaite representation okole three things taribo apart from work nkinandike ndete guchiko gain nandike to akoireri bageriga we've given you like a year wasoire bunge koiranire turaturetera kende ntumaite buna ntu abantonga we are supposed to recall you back tokobori is it like tolikobwatanisha gusi no tagete togokonye somewhere you know twari konyora sensitization yenene ego tuteinga this is our right to get to know chi development chirichiko korwe constituency yeito at what particular place na then duration kichibwenete koira na gotogokonye kabuna abantu togotiga koligereria ebintu bitabwenete koligereriwa torigerera development we will be at a safe place. Okay. Mochi wane na wajumbe Yes muri mbali gukwa na bunge aina kiora chikweneki kuna bintu ngokorekana bire anena sugo chikoromera umwana inchi bunge ona uchobude sauti ya ndo yangete kwamba gukana lakini nonda abange sata bagukwa na isika lakini bago ikabunge no bakorara batinda rabasubati bange bakorara bunge bunabagaka nakinate banga nakichiza chinyinge ngo ebatolenga muntu kiyo twachora a politician twachora a businessman ose businessman ose businesswoman ose popularity umete popularity yiga okonyora iskoga kidogo nero ngokorere ento kiriyo korokanga ngoswera abantu kidogo ose no muntu gochikuba represent yes so abantu bamanyenga umuntu bagochora no muntu gochikuba tenenera bunge akule
ebintu bimana koletu so Yes. yes Kisu mwanjumo rigereria uno ruchabu nigo tugendete negikaro anena se tugendete gukwanira amang'ana harengete hebunge ya Bomachoge chachi nabo igo gusi engima asebo igo tugendete negikaro nabo igo nabo guchangira sokenda Facebook gutuma riboririo guswa kesi miwetira se nambe yera se screen yao nabo igo gutuma he ujumbe nke wetira ase nambe yo nabo igo WhatsApp unenjere yemo yokuru riboririo anene heli nyare ligo chibiwa Yesu musike yes nguburi njira ki uruchi rugongo rwa gusi anene tobeke mpaka nyamira yonsi gusi yonsi iranyari kwa masikani harigani umaite ngochi naranga respect begets respect tuchake no waste kanto abanyene umaite chinsa chinyinge abantu bakwanga gutosika singinjo tukonya kongusanana inchenta gete tintagetyo twale kugotwara na igubobe naenda nagusariri umaite twa abagusitwa chakiri gutwara gatabia ko n'abakamba tutakere tionde twale ko abantu bali bo gutakirana because njibuna maite Mahatma Gandhi once said there is enough for everybody. Yes. And something that was projected to me cannot pass me ekonyore twale wancha tumanya na kiro muntu nabwate egetari kiae in this life gyokonyora keta mutume kenda sayonde tubwaterane kwa pamoja nabo tugusuka bune community wato mwerekeo inkwanira gu ndi wakorete gikaro no mujumbe kwanyo gikaranse no mujumbe ugo na ikaranse but not development matters and stuff asiki mutari gukwanira mu ikaranse mu muroberi anene hunu gwatikanga anene mote no mushimiwa tigatakore BCD ubwate si ndio tali kumubwate I'm planning to do that but it will not yield fruit why ngaye ko chakomonyora mu ikaranse mukwana ngaya utoka Nairobi tari gochege ngo chale rende lakini bono bo entura muri ya singe chongana ki notion ye itari no nyatari notion ekine gento kerororonga gocha ko egu limelight mu ikaranse ne romo tebi ABCD ekora no nyanera no maite ngaga iga it has been a miss bono nabata ko time yo kumu rekebisha mono na ndoro chene ne kenyanganyiro yeah mukungangana muri muri kubeka bwanjani mbogo toka senge nchonga nkiege kwarora ga igutaite go soana inche ninke bwate nkyotaite ko kengurira so you see that's the only problem but nje tumba atishida wikaransa no mujumbe ko mutebi ngibintu mbibwana te kwenda iga lakini se itoko enyora tari koruba tindirochi okay umuhora ibwense nabwate taro ko chasorongo rwagusi nkika nene okorengana muna kwenge ko mujumbe bwe bunge ya Bomachoge chachi kiko kwa gani tikirani ebintu ne binge bwana te wikirani ugo vita iyo birubebi inche according to me muno murai umonene bwense bunabwate safari ya yego cheusi tigato tebikia gocha gotolonjere sababu tagutaraga iga achake koritariete ubete bintu mbire bikogechi ugutara gwachi safari kwanyoranga akamatusi kari gwarametu no muntu ori na kutete koiraneri ntutorate wakende ebintu byonse munaboneka kwa less giali yachite direct siaya tekunetira bali yagusi so inkeka gotoretera ntugusi into amangana tokoreteru gusena magenderero you know we need to distinguish what do we want na amangana na mobilization yo kwewe besa gusena ituna magendero tutagete incho monne bwense nare goteba tigatoroseri genteke mukebe complete kago chato tebi na baireki ebuna Bomachoge nki kwaganeti korangana muna nki ko kwengo Bomajumbe nki kwaganeti anyare kagwikira Bomachoge bitu ne bingi nare ko Bomajumbe nare ko gani kerani chiparanchire gali chire chimbe sana hata tebe para nera ali bune para iritari entari nyore bi para nere umusani naro ko tokoro ku fan quiz para yakwenda so fan quiz yali ngembe twa kwa metera ka all of us chipara une chichiko igoro chino abantu mbarwale kinyoro ime bakonyara gwe kuchinya gitari no bwange alafu bitombire ntari gotaka na kwana lakini tigankwane igentokere buda MTC ya
erebo machogere gitukigari MTCA inchinaro lenga ekonya ko iguru bono naende ya iguru launch relaunch ekoru abana baito banyori school basororo bachake gusoma ebintu bune kero bire complete tari guchogoto launch ebintu incomplete ato egento kere functional ekuchaka gotokonya immediate sababu kiabeiro egeka Yesu munjumu rigereria unaneke ikaro tugendete ase njira y'obwikirano anene hase tugendete gukwanira amang'ana arengete bo manchoge chache nabaigo asorongo rwagusi asugwa muni tikura rero igonde no muske favorite nyapara oyubo igore neganga yokurigi hekirugo kyobujumbe hase bunge yabo machoge chache nyoro mutima ko muketo kwirana tugende nege karase njira y'obwikirano Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji aho asirigulira ense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'eking'enjo aho mbabwate chitanki aho nabwego kurose chikampani aho locks and accessories babwate chichogo se toilets ekyo kire ky'eking'enjo aho nabwego n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabwego ne tap babwate bintu bikokora plumbing aho babwate marbles and granites nkonya bale MDF boards konya bale deformed bath chichingenjo aho babwate bath taps babwate tiles echichire chichingenjo aho konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro byechingenjo aho babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya serikolirense niko bagotuka ase nyombere manyakanta muna Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imiyo muchiyiga obusungu asamange naboko bakiresi bigwetera se kinamba cyabo 0703943972. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengereryo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabusiyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obuchenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alya sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni egesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi.
Karibu na ndo mwanchomo ligeriria asegi karo hanena se tugende tukwanira amangana harengete bomachoge chacha na baigo arongo ruago siasili tukula lero inde no muske nyapara hoyubo igore neganga iyo kuligi hekerogo kibojumba se bunge ya bomachoge chacha. Karibu sana muske. Asante sana. Kule ngana munae nuri no kuyena na siasa anene chira sigusi. Nirino kwegena na siasa chire gusiasa ngichonga siasa omaite turiko byebekera nkoro yawe yonsi bikama kunyote manda gona tawe tukuyebeka selangs wapumwa yasoka Yes. ukonye menyororo kwakure siasa mbiyere Anene abarai kubwaterana nkoro aroro ntwali gukwanire neye lakini mwikaranse saiti orangilia abarai bagusi bonsi mbache gikareke. I think we are going to try that torole Asebono mbanya nkero. nabo barache Okay. Barai abasubati nene twarorero mubaro munge mugwesoki tsikoligerelie county ya Kisii ebirogo byonsi abasubati abange besokiri giki kyabasugo. I think muna abantu tokonya gusuka amatuko engakie yungu ikere engakieria goteba bono it's time. Yes. Ona I think it's time omusubati utene na usi okwana esauti kegusi ngana abasubati abagusi na barabu na baraya bayabane urigeri Margaret nyakango tari omusubati omugusi o dispense ebintu bya gali ngora biraboba ono rende ntokoira naga igatobe leaders tokore mirimo gusi bira goteba ngabono ntu tutaite nomination tutaite kiango kana tuturasoa safari yega twiguriberera rimo gochi moyo kunonyeri torikoba 110 ili nolire 80. Yes. Tuturasororo na intu tutebena naki we walked this journey. Anene tali ogosuguma mogosuguma. No. Ngogo tusuma. You know this is a calling. Ekenege ntoko imuka kwate banga I want to lead my people na ndita abantu bane batwara omugoko. Obe muna no muntu osugumire oyino muntu tabwati omwerekeo na ndo ino muntu tari gukiande. No ino muntu akonyora chi breakdown chinyinge. Ono usako teba muna nche nsugumire sahi utange na tigete igoro. Because ebintu mbiro koligereri wateba bono gakyo nere kikia muchanda. Igomba ro koligereri mpaka wate no nere kikia muchanda like umaite tigatotebanyike maene ese yiga twensi koligitori no koligio koiga kiro muntu nabwate motive ya yo koligi but kero muntu agogochira too personal ego igakwasi nyunga nkianyora because it's a democratic seat. It's a democratic country. Yes. If you feel I was not supposed to be in this field, you come in. Let's see how you can do it. Yes. Unlike kwanyora ngabono abantu mbaroro babikire n'abarayi bandi abarayi timayitingi bagutwarire kolembe because ekeneke nyanganyiro nabenga munariyo goso school nasari mwasoma the whole year. Yes. Mwachi ko ba promoted ondete yo chako ba promoted number yao kama kwa number 10 ya number 10 na roko ba number 1 yaende bona timayitingi abarayi bandi baguchi bayigwere nkolendito na gente kiganke bwati monopoly. Politics does not have a monopoly. Leadership does not have a monopoly. If you can lead inchwe mesa toechi idea chiao. Yes. Toe muna utagete ko tokonya togote nganga iga we agree iga we disagree. We disagree to agree as a people. Tali we disagree through abusing ige tegen konge chikiri sana tiganda rakwanira. Yes. Youth ba gusiga I think abana banyorete education ya Kibaki abana bari enlightened kwa maana konyoro mwana ako reason just because he's been given 200 bob ako reason muno muntu tasoet class kende yonse omwana oyegata te go attack kurama gukuriga somo goserete tokonyora tiba kurangiria otenga madam narangi enteke bia kwa kereta lakini style kwa kebeka yatogechia. Yes. You know mbabwate entitlement yelinga oyo no montone so the only thing that I can do no gwako yonde oyo nanyoreri bagalio gweta but it never works like that. Yes. Ego chi ya work na the opposite abantu abayigamba bwenete ko osoma na gutaisomye na indi na litoranyare ko batogosuka mutuge kwera right now igento tutagete development. Yes. Tali kuramana sababu ntochaka kuramana sahi etoko rusani chianga na ndikende nkeba. Yes. Kiro muntu akoreri tukuyo kwengente ngento yo komenya menye so youths baito na barabu apart from nima etengo ikera tore sector ya kuwa kadi wanafaa kuwa na mwelekeo kule wanaenda na wajua what they want
so that they cannot be swayed with 200 bob and stuff. Yes. Choko basiria. Abara imbarona re anene twanyari tugukwa na ya maseyam. Bagotena inchi na ikaransa nabagaka bante isoke. Do ikini kinga kicho kurigerena abagaka gose undi bwensi agosugume kubulikero kiburai gusikiro kende gyonsi. I think gente kege ikaransa unabagaka goso engo korekana kire. Nonya ninje na ikaransa tigu. Yes. Nkaigwo koboko. But kinga kichiri cyo ikaransa bote ngabono nchwe kama tubwatie nkore iyo chibwenete chiete. Nubone to otware drive emotive o drive utenenera abantu abayiga ekora tari 1+1 tari kiro muntu ratene norigereriga wanje ondo naro ukorigererigo igwa gwake nonya noruwe. So kama gosugumire turochi mpaka yabako, so let it come from within. Nalio ratene no kwane n'abantu bagotegerere ose naye nalio ko ba satisfied nga nakwana nonyo ulio ndama andama because I'm here for my own sake and because I want to do something. Yes. Koso muri campaign. Tiga tukwanire ngane anene abali bombiwe muno asechemate anene abanyangero tubaruka basani. Amatanga na korekanite korra basani abarai mokubuligwa inyura abagwa baterera anene abanyangero kubaterera bara matero inki muko ikamwa bumbiri gose anene korengana munaye nakiore nekibuna abasani anene kuruwo machoge chati ngokonye kabali tigana nchembo libona abasani abayiga basic kwacha nero into my table kongake ngero. What was our agreement? Sababu my entitlement nero yakolira abasaye baitu ogwako monte ngero boniga tomaiti gose nabwate nonye lietali yago mutu na inyorete otero hotel rurachire but you didn't sit and discuss even the bige mo wikaransa mwate baninga it's going to happen like A and I want B. So how are we coming together? Omaita bana bara ubabeka namo abana bayabari. Me I liked them because they are doing them. Abana batali gukora any other person. They do them. Yes. Obange mbaravuo. So na baravuo no kero bagosoe mesa tiga basoe n'ebintu biri tangible. Omugambye nasha tokorogotero kuiga. I was thinking ABCD. Mokwe na kero mubwate a memorandum of understanding ere consistent. But kero you just jumped in because I gave you 5,000 ogantera tindi uchi okwenyura. So tige binte bigenda na channels chirichiko chire consistent. Gekora na chichira okonye. Ebinte bibyuko fast gratification uko chabwango bwango iga. Na biro bina bigo ikabiera bwango. But again ntonda tebya basani abayiga bako grobo niga tiga abana bababike emikakati yabo ebe straight babike batware nonya constitution ko ba guide. You know, when you have a constitution that is guiding you na Kenya to bate constitution oyo to wikatwara rubbish nkobere gento kiamana gekoro nkonyora muri mu bwata inamo and mugo speak from one voice. Ono muna ba twakoreta matangali omwana ori Fanny Kwisi, may his soul rest in peace. Babeka namo. Yes. Bate baninga boniga we are going to do ABCD for our own safety and continuity. Yes. Yes, umoncho murigereria na bogoswa gali Facebook gose enambe yera se screen yago nyari ko gotumari boli linderi onse bwate go cha so muske nya para aneno mnaraiga bagote ba Facebook isoko so bagotena wa mama tunasimama na Madam Violet Nyapara. Asante sana. Naro kuligereria hoyo akorokwe Everino Nderi naro koroku girisake muntu agotena tuko live kurukiambu mbako mweli. All right. Naro koroku Sabino Mbui salimia Violet Nyapara kura yangu ni ya Kaspu ina mama. Asante sana. Sabino. Naro koroku Honorable Mongochi. Inibo machoge chache we need an overall our leadership system. Let us support Honorable Violet for a better future change. Women make good leadership when given a chance. Yes. Thank you. Narokoroku Habagusi spokesperson. Honorable Violet is a good leader. Thank you. Give her a chance. Asante sana. Kulingana mona nakiura ate yaba barura mabuli. Abuna bantaba ya. Keroko rumunta gotegereira tebire you are a good leader. I'm a good leader. That one I know. I can lead perfectly. Nabatebiri asante. Pan support
Yes. Safari na beko baraisi. Umatikire gento ni support. Akonge support safari ya chire bia. Yes. Yes, tuirane liburi. Chinkwana chia barai charorekanire. Chiko bachimbe. Barai barorekanire bakuramana. Yes. Nkiki kigendete asa mangana siasa. Omboli nchenda gotebinga prowess abantu mbari batete kubwatirira ebintu gete bire automatic. Yes. Ebyabo. Umete keroro muraya eno murai. Yes. Nintene nankurame inte kingeliko chikutambukira guchambo murai yobo muntomoke. So I think ngoikere time eri like ignoring people and moving forward yako begento kirikia mana asinge nchonga tuchitunya kurwana. Yes. Na matusi. Nobody gains first. Etoko nyora twasarira niri chinkoro twanyora twachakire kubangira n'ebintu bitari ebia. Yes. So me I could pray and wish that leaders in position take care of their emotional intelligence. Although no nyaninje no muntu ngoikere ya ntama. You know unasukumwa sana. Yes. But at least utu ari umusimamo olinga kusukumwa aininyanganye kitu. I'll still remain me kwanyora gwatene niri no burunge. But ama ukoiranira ni okoiga munaboniga in the recent past into aroromo nebwense na opposition leader His Excellency Rigathi Gachagua. Bongo muroka His Excellency because he was there. Banyorete ko bakoiranirania. No matechisa chinyenge nabo konyora umuntu naro gupimete atete ko rangai ogoskapa koike. Yes. So when you give this person time and limelight pakagosukume. Andegera gosukumiro maete oyo ometeriga dibono ntoriko chikomo blame. He is our hero. The only person who is going to be a bad person here no monene bwensa sengencho. You cannot keep standing at every stop kuritarieta matusi. Umonene bwense our last president Uhuru Kenyatta aigeta akarosa. Akateba nchi kwanza raboni kama not retaliating. Fanya vile mnataka. And you know life became easy for him. And yani kinda kwane tigankwane ntikigane gesongo gosege Swahili gose omonene bwense nage ikere because I know ndo gochiko imera na igatotebadi. He can assume these side shows. Yes. Erato letera magendero kama na magendero aleta magendero tebe mimi nimeleta ABCD. I ignored all the side shows. He might be drifting something. But if we continue with the side shows, like he wants to know who is married to who is killing who, that's not the work of the president. Yes. The work of the president is to give us development. The work of the president is to unite us, not to make us hate each other. Ono mone bwensale wanchali gereli mutuiga atigane ibintu bya side shows na bome byara irani ground kidogo sababu ground kerokyo kigasa ine kunya kumutama sengencho nenyonere o chezire sana into toko cheza na into sa we are pigs. You pig imbi ntekebya chirensa chesa mona o cheza na into sa igabono gotote ingo tanyome tiu ya nyome ebine mtoto manye to read. Don't tell us wenda juu give us if it's the airport batebetengo to abalenge tigatete it has been launched, it's ongoing na izindua this and this day, ignoring every other abuse. We will still respect him. He's the president. He has our respect, but anaiteremusha chini sana. Yes. Tukwanire umurubiri we huko kadi. Niko kadi vibaya sana. Urubiri oyo anene monjiriki ale olentire anene asaba nanji. Umurubiri oyo huko kadi oligereri previous elections wana kadi hawakwa kadi. They could push you bakunya kugusukia tokende kurangu akatore but babarabumba bwati kadi. But yubo gimabwa bakongeire so hard bataiteko bakadi ba make a change. A movement ya Niko Kadi is a beautiful movement. I'm applauding it. I want it to go. Lakini wasikue kadi wakose kuitumia. Tukue kadi na tutumie kadi. Tukue kadi to refocus Niko Kadi and I'll make good use of this kadi to get what I want. Might not be disappointed karuwa quality into kaliwata iteko kora. It never feels so bad. And like kero oko ba disappointed na ndo takoleti. Go sinyono ya mno wetetea. Sababu ulikuwa kadi ukupiga. Na ile kitu unataka ihappen imehappen utalia wapi? Niko Kadi, chukue kadi mavijana,
to change. Let's change these things. It's our time. It's our moment. Let's shine with the moment. Yes. Ona singincho yebiro. Yes. Tenkweli bageriga. Kwanere anene na ralia ya kituchukora na ralia ya iga watu kuchia saba menyi webunge yabu machoge chache. Wata wandikire riga. Yes. Concentrate. Ni kabisa. Pimbasa ko lina. Omwancho murigereria Ogetembe TV. Boya mona sogo twachise chichao. Obo tukobo obonene ima. Bototegerera. Boya mono asogo ntegerera nche buno Musubati Violet Nyapara. Tinda tebanje ninde perfect. Na ndo ndete yori perfect. Lakini tatoteba nieke maenenga. This is the time for a change. A change eli tutagete ni tutoko yebeka ebe change. Eli yego chiko tokonya. Inche buno mu machoge chache. Ingo changu sabawa machoge chache wonsi. Aso enkole ndabuiga no koboko wako mosinga 2027 mongi kurega. Karo mwangeire kurega. Momboli in after year or two ayo Musubati nkiwa kolege kora boni gomaite tinte nenega iga kwanenga nto Abasubati nto chitokore keneke lakini nonya ni numo ncho motegereria no murigereria momaite na Abasubati ngokora bali bintebia kero bayirwe chance yo gokora bintebia goto eli bageri gabuna county chindi chiarura mabaga asa Abasubati banyale ko babakorora ebintebia bigokoreka na county chiabo ndo example na Homa Bay matega Musubati Gladys Wanga moroche gasi yao kora Musubati Millie Odhiambo tarigo disappoint parliament matters representation. Mbairani the first female president in Africa. Alikuwa anaitwa iyo jina. Yes. She did a good job. Alikab paka wakaruseli good dates babwate in their country. Musubati ulia akareta paka Ebola akayekab 2014 2016. So Abasubati ekasibaho kora nengia. To Abasubati okoboko totaliko baita. To Abasubati okoboko toko babolinga what is your next plan of action as a constituency yago. Totegerera netwensi muna leaders so that kerotogo soa in that table of picking umuntu tutagete twanyoranga ntobwato boraisi bugo piki umuntu tutagete nenkole erere ndabu nche egento kero kyonko basaba mwensi no go focus kuwa kadi mpaka abangina ati abairerwe ebintu ebigo bakwe kadi rekora abangina mbale batari kadi na barabu nonya nabagaka tukwe kadi tuchague omurayo litutagete anyare ko bagago tutonerera kindenkere nebiro bara bagotena bara muna yakuru kujeria kirugo. Asante sana Jeria. Manama Barin Kingdom. Uchinsi jisiko. Very nice. Igo to bafiri. Naro kuruku Jennifer Nyaera. Wapa ili Nairobi. All right. Awatanu waramu nae. Asante. Kabisa. Yesu mwanjumu ligelia sengincho yebiro. Noga buto kolera ege ikaro kolende chikoraga chinsenye. Ningirane kumanye kiongase nchira yo boikirano. Litirane serasi nyakunde na go sabiru taru ligelia. Asante sana Cyrus. Thank you very much. Asante sana. Omugusi bono lishirika lya obwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoletera obukoreri bwayo gucanga nasore tutarere imiye nyombe ya Uhuru Towers lirongo litangani asebale ku kinsemo cya Kisiko genda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogosangamo naye nagokina nebunegisaku cy'omugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyamwa mugusi. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imisangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano y'ekikanisa baby shower anniversaries goze ekinyoro kinyuma enyangi usuko kwa kuyo mino
Emijiga ao muna bono housewarming parties, engagement parties egatie vinde vige bono Getembe Television Network nero ego kwayiga asiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye maseje munaba munyibaita bobale nobo munyibigoro igeti byetibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi bigwitira namba 0741499726 Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino igoba kurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwensi asedi golidense kegima mbambwate nsema sabana bakubutera nabo igokogosereria obokoreri bwabo no bwabo ngo nendo bwikiranuwa wigo ngokora bali scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imejo mucho kisi asamagacho a Uhuru Building aselirongo lile igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabuko nyoro gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo nabuko nyoro gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesato kianda inye eyemo isano nesato. Hello everybody. My name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tega Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas samonogo chingira kumwako muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia mamogusi. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligolinse nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabwego kurose chi company au locks and accessories mbabwate chichogo se toilets echochire chechingenjo au nabwego n'ebintu bikutumikase e bathroom mbabwate chi kitchen sinks nabwego ni chi tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale bwigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona selikolirense nigo bagotuka ase nyombere manyakantamuna Cansons Plaza asebara ya Kisi Kisumu imiyo muchiyiga obusungu asamange naboko bakiresi bigwetera se chinamba cyabo 0703943972.